Selamat sore pemirsa, apa kareba? Kita pulang dari kabupaten sebelah ini. Sepertinya kita sudah di Landa Kabongian ini, guys. Adakah yang bisa kirim-kirim bintang dulu biar sore kembali cerah? Oke, baik. Bai uran ni tama tondok ta te, guys. Nasaki. Woi, mangka uran, guys. Adedededede. Terjadi kehujanan. Ternyata Toraja Utara deras hujan tadi, guys. Ternyata, oh, ternyata. Ternyata, oh, ternyata. guys. Pangallu Desa. Oh, ada mo te PLN, guys. Sirka gangguan lampu mi te, pemirsa.